Teiso vi we, a rhakelieu Jisu Khrista za nunu themia pete kelushüya. Chieliko 147:1 mu 7 nu pukecü hamhie. Jihova tsheliecie, ketshe tsali chüpie Ukepenuopfü ki keshü vicü la. Sikecü u nei mu ketshe zivi. Jihova thezie di tsali chüpie puo ki shüliecie. Therie nu tsali khu pengou, krus geinu kezie puo kelipie Jihova tshelietuo. Tsali khu pengou. Uko pete keze sie thalie di, tsali khu 260, rüsuo bau gei pete se vor hau kelilietuo me. Tsali khu 260. Kecha chülietuo. Hieko kekhrie Kepenuopfü, kethezie khapie n tsüshüya. No bavüdo kesa, teisozha kesa hau khapie hieko tsüshü di, hieko bu vor n rüsuoliekevi hau ngukelieko la n pezie we. Themia kekra rüse di vor di n rüsuoliekevi shikecü rei ngulieya mo. Derei hieko bu vor di tsiedo hieko nounyüko se di n ki puliekevi, siro hieko bu nu vor di n ki nunu mhasiliekevi, hie kepele chü kethepfuliekevi, hie kepele nu hie chie shüliekevi, puotei hau ngukelieko la n pezie we. Niepuu, hieko hakia ketha pete, hieko tsopfhükecü themia we, süla nu hieko n se mo liro mhapuorei chülie kenjü zo. Mu süla hieko tsiedo, hieko nou khrüpie n tsüshüya. Hieko n va jowa di kirapuo votuo ga? Hieko n va jo tuote liro, hieko kekathomia chüte die. Süla Niepuu, no tsiedo zo shierei hieko rüchü kesa lashücie, hieko bu n rüzhüliekevi, no sünu zo shierei hieko chie lashücie. Hieko tsiedo keze di nu kethezie khapie n tsüshüya. Themia kekra u mhaphro kevi se di n lie chü bayakecüko la n pezie we. Sunday metsi, siro hie kehou mhatho metsi, kekhruohi bayakecüko la n pezie we. Niepuu du kezivi seshüyakecüko la kethezie khapie n tsüshüya, uko kelhou la n pezie we. Bazha khu di hieko bu n rüsuo nu lerkecü, süko la rei kethezie khapie n tsüshüya. Tsali chü di hieko khruohishüyakecüko la n pezie we. Sunday metsi camera se bayakecüko la kethezie khapie n tsüshüya, no ja phipie uko tsüshücie. Sound meho bayakecüko, usher chü bayakecüko, traffic meho bayakecüko, uko pete kelhou la nu kethezie khapie n tsüshüya, no ja phipie uko tsüshücie. Niepuu, volunteer chü di u tei u zha khrie mo di kehou mhatho chü bayakecü, n lie chü bayakecü peteko la n pezie we. Khriesarüko zo shierei, miazuonuoko zo shierei, thepfuko krotho zo shierei kethezie khapie n tsüshüya, no ja phipie uko peteko rei tsüshücie. Niepuu, hieko kehou nu full time staffko la rei kethezie khapie n tsüshüya. U mhathoko la n pezie we. Panya para mo di u mhatho chü bayakecüko la kethezie khapie n tsüshüya. No ja phipie uko tsü phreshücie. Niepuu, hieko tsiedo keze di hie Sunday school nu nhicumia kropuo exam khashü ba, hieko süko la rei chashüya we. No ja phipie uko tsüshücie. U mhathou nu u bu u nounyü di u mhathou chülieketuo la, nounyü sü rei khapie u melou nu süsü. Phrükecüko bu rei u bu rükralie di nu süko se di thuliekevi, no süko nu zo shierei u khruohishü. Kesorho theja khapie uko tsüshü di uko bu uko mhathou rei chü menuolie, chü pevilieketuo la, no ja pie uko tsüshücie. Siro Niepuu, hie siezemiako, hie nuonuoko thechü kekrei, rüna kekrei nu u süphrü chükebako peteko khapie n peleshüya we. kehoura puo tuo zo shierei, uko bu leliecie, n khrü keprie mhasi bode zo kecü, uko bu lelie di, kehoura puo tuo zorei n pfhülie, n penuo tuolieketuo nunyü khapie uko tsü phreshücie. Niepuu hieko tsiedo keze di nu suomezhie kebako rei khapie n peleshüya. No daru kesitho, no keha khapie hieko tsüshüyakecüu zo. Süla nu Niepuu, no thie hieko kecha rei rünyü pie uko tsüshü di, uko bu n za nu sorhokelie chücie. Siro no doctors, nursesko rei khruohishü di uko bu nu zo shierei, no mhasi khapie uko tsükeshü süko se di, kechükenyümiako thekemenuo shülieketuo la, no uko khruohishücie. Siro kechükenyü theke bayakecüko bu zo shierei, n geinunu u kemerü ngulie, kekuo ngulie, u neikecü ngulie di, u nei sie di nu, puotei hakemhiekecü puo nu u bu kechükenyü theke keba hau theja zokecü rei le di, u mhatho chü menuo shülieketuo la, no uko khruohishü, kekuo khapie uko tsüshücie. Niepuu hieko tsiedo keze di nu, hieko kehou nu phichüko, ketsa kechieko khapie n peleshüya, no kekuo khapie uko tsüshücie. No uko chü kethepfushücie, no uko ze ba zokecü uko bu rei siliecie. Siro Niepuu, ketsa kechie nu zo shierei n zhapu kevi chüliekevi, no süko nu zo shierei uko chathashü, uko khruohishü di uko bu uko bau zü nu zo shierei n zhapu chüzhü zoliecie, no uko khruohishücie. Siro Niepuu hieko tsiedo pastor rei khapie n peleshüya, puo n die se kezaketuo hako nu zo shierei, no puo anoint chüshücie. Mu no puo chathashükecü hie sü pele, mu süla puo kido puo se di kezashütuo shi, hieko bu rünyü menuolie, mu sü se di hie kepele chü kethepfulie. Chü zekecüko nu tuo sashülieketuo hie khapie n tsü lashücie, mu pastor khruohishücie. Jisu, no hieko kekuo pfhe keviu zo. Süla nu Niepuu, hieko cova duo bado rei khapie n peleshüya, no hieko chathashü, hieko yalie, hieko khruohishücie di, hie Jisu Khrista hie rhakelieu za se di chaya we. Amen. Peteko rei ba phrelie vi. Fear gripped the crowd that day at Jairus' home, when the doctor shook his head and said, "She's gone." You could feel that mother's heartbreak. You could hear them cry and mourn. Their little girl was only 12 years old. Somewhere in the distance, outlined against the sun, there came a man on a mission from the throne. They said, "Look, somebody's coming." But what they did not know, it was their promise coming down that dusty road. There's a promise coming down that dusty road. From his holy hand, healing virtue flows. He's got the keys to what you need. Death and hell he will defeat. There's a promise coming down that dusty road. Wonder turned to mocking when Jesus did speak, 'cause he said, "Your daughter's not dead, she's just asleep." Then he turned to the unbelievers and he told them all, "Go home." child and he looked death right in the eye. He said, "All power in heaven and earth, it belongs to me." And with a voice that sounds like thunder, he hurled death asunder. And he said, "My child, rise up, be healed." There's a promise coming down that dusty road. From his holy hand, healing virtue flows. He's got the key to what you need. Death and hell he will defeat. There's a promise coming down that dusty road. There's a promise coming down that dusty road. From his holy hand, healing virtue flows. He's got the keys to what you need. Death and hell he will defeat. There's a promise coming down your dusty road. He's got the keys to what you need. Death and hell he will defeat. There's a promise coming down your dusty road. There's a promise coming down your dusty, dusty road. If my people will humble themselves, humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sins. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knee and humble ourselves, humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves and turn from my wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sins. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hieko video petashü di, pete keze meholiete mu, kecha cako puo kepushü di keze di, mechü kecha chükelie sü chülietuo. National Fellowship India. Tsie video petakeshü, hauha ro Mission Organization Calcutta nunu uko mhatho peta bakecü sikecü krotho puo. Uko mhatho, uko kelekezhatho, uko nunyükezhatho sü North India region nu dieliekevi kezakeshü süsü uko mhatho kezhatho. Mu National Fellowship India hau liro UBC Mission ze di mission partner puo. UBC Mission-e Odisha nu tsie missionary puo, National Fellowship India missionary puo mezashü di puo bu missionary chü baya Odisha nu. National Fellowship India hauha, uko tsie video nu ngukelie mhie di, 2nd October thie pie Day of Prayer for Northern India. Northern India nu themiako la kecha chüshücie sidi pethokeshü. Mission partner pete bu Northern India themiako la kecha chüshücie di, süsü pushü mu uko sü medzi di keze di uko la chakecü süsü chülietuo. Uko pete mhapuo sisashü kenyü süsü liro tsie video nu rei ngushüte. Mia Jisu Khrista dze sikemo, mia 37,000, 37,000 la missionarymia puo rübei zokecü süsü rei silie. Liu meya thorzhü mu liethomia. Tsa thorkecü uko. Süla uko keze di, uko la chakelie süsü chülietuo. Kecha cako phrüshütuo mu uko keze di, uko la chakelie chülietuo. Kecha cako, cha 10 ba. Northern India la kecha, National Fellowship India kesekeshü medzi di thie October zha 2 nhie keze di Northern India la chatuo. Puou liro sorkari khrükhriekemo, sorkari ketucha se mhachü ba moketa, mu sorkari diethokemo rünako la chatuo. Süko sü Jammu, Uttar Pradesh, Bihar, Maharashtra, Jharkhand, West Bengal. Tsü ca kerieu, ca kenieu liro, lhe nu mha kepeka, dzüdi dzü keso tei rükeyiekecü, mha hako la kemezhie keba rünako la chatuo. Rüna süko sü Himachal Pradesh, Haryana, Uttarakhand mu Assam. Ca seu liro, Khristamia pechükecü mu Khristamia kemezhie keba rünako la chatuo. Khristamia pechükecü kekhotho rünako hakoha Punjab, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, kekrei ba derei uko rüna hako la chakecü chütuo. Ca dieu liro Kashmir nu terrorism la chatuo. Kashmir nu keyiekecü mhatho chükeba süko süla chatuo. Ca pengou liro Delhi mu Odisha nu themia u va kraketuo lietho jüketa, unemployment problem, mu mha kejü krathor baketa hau la chacie. Noushü nouzie mhasi mu thedo kevi pie krütamiako tsüshü di uko bu mhatho cha kevi pfhüse par di kejü ketsopfümia khruohishülieketuo la uko chatuo. Ca 6 liro Rajasthan nu thenumia pesekecü India nu kekhotho state hau la rei chatuo. Ca 7-u Punjab nu drug addict vo hurei Chandigarh nu drug sekecü mu zekecü khothor ba hau la rei chatuo. Ca 8-u Gujarat nu metsie lhitho chüyakezhako u keza tsa thorkecü la lhoure ba uko la chatuo. Hau nu, India liro kijü nu third largest producer of salt. Mu Gujarat nu 80% produce chülieya shi. Metsie lhithokecü hau nu puo mau thachü thor bakecü la, minimum support price, süko sü government fix chüpie uko tsülie mo. Süsie, mhatho chüyakecü themiako shierei u keza minimum wages süko sürei fix chülie mo, mu social security süko sürei uko la sikecü ba mokecü la, lhoukemezhie se keba süsü sishü. Uko pete rei si ba metsie sü tsiki monyü hadzü rei, the cheapest commodity kecüca, puo ma kemelitho puo chüya. Mu süki ze di government rei puo nounyü di kecüca hauha la mha pepishüliekemo sikecü chü ba süla, hau nu lhitho chüyakecüko mu liethomiako kemezhie sekeba sikecü si ba süla, süko la rei kecha chükecü süsü chütuo. Ca 9-u liro Dalitko pesekecü krathor ba hau la chatuo. Uko pete rei si ba Dalitmia sü India nu untouchables ze kepeza kepekrolie njükecü sikecü themiako kecü leya. Caste system nu kerünuotho kro te. 2011 census u nu ngukelie 200 million kezie Dalitmia sikecü India nu ba. Uko süko süla keze kecha chütuo. Bahurei thenumia kemezhie se di lhoukeba uko siya süla, uko la kecha chükecü sü chütuo. Ca 10 liro, India nu 62%, za 100 nu za 62, policeko theso lieya si, mhatho kesuo hau la rei chatuo. Kecha ca kra bakecü la u keze di kezalie di kecha chükecü sü chütuo. A za zü di ro keba, hako bu keze di kecha ca hanie la chashünyü. Puo liro sorkari khrükhriekemo, sorkari ketuca se mhachü ba moketa, mu sorkari diethokemo rünako la chatuo, Jammu, Uttar Pradesh, Bihar, Maharashtra, Jharkhand, West Bengal. Ca kenieu liro, lhe nu mha kepeka, dzüdi dzükeso, tei rükeikecü mhako la kemezhie keba rünako la chatuo. Himachal Pradesh, Haryana, Uttarakhand mu Assam. A zatsa ro nu kebako bu kecha ca hanie la kecha chünu nieko ki pushüya. Second row, a zatsa second row nu kebako bu ca hanie la kecha chüshünyü. Khristamia pechükecü mu Khristamia kemezhie keba rünako la chatuo. Punjab, Madhya Pradesh, Chhattisgarh. Ca kenieu liro Kashmir nu terrorism la chatuo. Süsie a vitsa third row nu kebako bu ca hanie la kecha chüshünyü. Delhi mu Odisha nu themia u va kraketuo lietho jüketa, mu mha kejü krathor baketa hau la chacie. Ca kenieu liro Rajasthan nu thenumia pesekecü, India nu kekhotho state hau la rei chatuo. Ca kenie zünie rükrashücie nieko. Süsie, a vi za die, row liro mha hanie la kecha chüshünu pu lashüya. Ca puo liro Punjab nu drug addict vo hurei Chandigarh nu drug sekecü mu zekecü khothor ba hau la chacie. Ca thethau liro, ca kenieu liro Gujarat nu metsie lhitho chüyakezhako u keza tsa thorkecü la lhoure ba uko la chatuo. Government bu welfare schemesko, süsie, minimum support priceko, minimum wages, social security measures hako ha, thedo kevi süko sü, u nounyü di se par di uko khruohishülieketuo la keze kecha chünu, National Fellowship India kecha ca hau khashü. Süsie pesü gei ba, balcony nu keba bu ca hanie la kecha chüshünyü. Dalitko pesekecü krathor ba hau la chatuo. Ca kenieu, India nu 62% policeko thesolieya si, mhatho kesuo hau la rei chatuo. Uko mhapuo leshü kenieu liro, kecha ca hako National Fellowship India nounyü hako se par di thie partner, mission partners pete bu hako ha la kecha chüshünu nounyü sü se di kezashü süla, uko hako se di keze kecha chütuo mu, mhaca kekrei puo sa keze di kecha chüshü kenyü süsü. N pukeshü kemhie, liu meya thor zhü mu liethomia tsa thorkezhü uko süsü ngushü. Mia 37 la missionary mia puo rübei. Ba zhü zo süla uko keze di tsie missionary chükeba süko sü var kra shünyü. Süsie, mission organizationko bahurei a kejo, National Fellowship India nu, krütamiako mhasi keko khashü di uko bu Kepenuopfü mhasi se di mhachüshülieketuo la. Süsie, ca kekrei puo keze di kecha chüshükenyü süsü missionary kekrei kekra bu rei parlie di, zhapu chüshülieketuo la, uko süla rei keze di kecha chüshü. Ca kekrei tsie pukeshü kenie rei sa di, ro kekrei kecü pete keze di mechü kecha chülietuo. Pete keze di mechü kecha chülietuo. Pete chürei keshü mha pete sekeba, kerükrietho, kemesa, kedietho Kepenuopfü. No hieko kecha va shü mu, hieko kecha shü. Kepelemiako kemezhiekezhü süko sü no ba phishü, kepele chü peneishü, u Niepuu. U bu kepela se di, se kemeti thalieketuo mu, n zhapu nu, u neiu nu me thalieketuo no, u puo. N zhapu chükezhü pete no, kekuo khapie u tsüshü, n ruopfü pie u ketsüshü di Niepuu bu n mhasi süsü se di n zhapu chü pezhashükelie chücie. U zhapu mhathoko geinu Niepuu n si n le kemoko bu n sikelie süsü chücie. National Fellowship India shierei no khruohishü, mhasi khapie u tsüshü, n ruopfü pie krütamiako pete khruohishü, thenu chü khruohishü di uko bu medo kemhie di lie hau nu zhapu chü pevishükelie no zhashücie, no khruohishücie. Northern India region nu kelhoumiako kemezhiekeba süko sü, Dalitmiako Niepuu no n the u khruohishü, u va phishücie. Government kese, uko bu shierei Niepuu hakoha la thenu nu di welfare measures süko sü rei pie uko khruohishülieketuo no pete nu chü penyüshü, mhasi khapie u tsüshü, khruohishücie. No peteko ngumezhieshü, peteko khruohishücie, Niepuu. Liu meya phi ze mu n liethomia tsa ze Niepuu no hieko bu n ki chalieciekecü süsü rei no hieko ki pushü Niepuu. Süla tsiedo Niepuu hieko süsü rei se n ki chaya no n thuo liethomia keseshü di, liethomia bu par di, n zhapu nunyü sü se di n dieliekeviu se kezashülieketuo la no thenu chü penyüshü, peteko khruohishükelieu chüliecie. A pete khapie n peleya. No hieko Kepenuopfü kecü la n pezie Niepuu, hieko bu n ki mhako se chaliekevi Niepuu, no nunyü süsü rei khapie hieko tsükeshü la rei n pezie. No n the ngumezhie di Niepuu hieko hake hake bako shierei, huki haki ketuo thechü kekrei kijü nu n ki rüno vor di n chakeshü pete no kecha rünyüshücie. Jisu Khrista a kelakelieu se di chü we. Amen. Uko tsie tsidi keze mha kengukelie teiu balietuo mu, liethomiako, nieko pezie rei, lormiako, nieko pezie rei khorlie la mo. Kecha chülietuo. Mha pete sekeba kekhrie, hieko Kepenuopfü, no japie hieko ketsü pete nu Niepuu hieko mhako se di n tsü lashütuo, n rüsuotuo vor ba Niepuu no. Tsie hieko khrokelie kemo no jashü, sidi se n lietho nu pevokelie chücie. N liethomiako tsiu khakeshüketuo mia pete shierei Niepuu no khruohishü nu chüshü di, pete bu n zapu lietho nu u neiu nu mo di n thezie di khalapie n tsüshülieketuo mu liethomia bu shierei n zapu lietho nu mhachükeba süsü si di u shierei mu u nei di u mhatho chüshülieketuo no jashü. Vorketuo teiko nu rei no japie u tsüshü u khruohishü di u bu lietho hako nu u neiu nu mo di chüshülieketuo no japie peteko tsücie. Hieko pete khapie n pele di kelakelieu Khrista Jisu se chü. Uko tsiedo kethodie ketherü di phrüketuo liro Tsaliko 126. Puo lha liro 106 di 16. Psalms 126, verses 1 to 6. Tsaliko 126, 1 nunu 6. Puo tsügei thupie keba, kelakeshü la Jihova thezie keshü. A therieu phrüshü sidi uko ketherü phrüketatuo. Jihovae Zion ruochü pevi lakeshü ki, hie mho gei mhieita zo. Jihova u la mhakezha chüshü, süla u neiya. Mhidzü nunu prukeshüko bu kenei nunu recie. Telha kre pfü puo nei shie di la vor motalie lho. Süketso, Niepuu bu japie puo die phrükelie pete mho sükelieu chülie. Or that moment when someone listened. In big and small ways, everyone has influence. It's easy to see the leaders at the top, but what about those standing beside us? Leadership is not a title or a position. It's one life impacting another. The decisions you make, the guidance you give, the life you live. It is a huge responsibility, but it's not too big for God. He has influence over you. And when you grow in God, His power grows in you. Everyone has influence. That's why Global Leadership Network helps everyone with tools that train anyone to be a leader, reminding us that our leadership matters wherever we are, whatever we do. God wants leaders who inspire what's right and share a vision of what could be. One life changing, then another, and another, until transformation ignites across communities, across the world. Together, we can launch a million leaders who in turn will transform the lives of 100 million more. Because everyone has influence. Everyone, including you. Jisu Khrista u kelakelieu za nu pete kelushü mu zekelie chüyawe. Kepesikezhü kro ba süla kepesikezhü tei süko sü selieta di uko Niepuu die kepu mu rünyükecü nu leketa chütuo. Therietho nu Keviwel mu Mhasilenuo unie kiya chülie di tsiedo vor keze kehou ba süla, nie ba sie thashüta mo. Kehou bu nie zekelie chütuo we. Zie. Uko Global Leadership Summit dze cikinu mehoshüte. Krüta se morosuokecü puotei pete nu krüta se morosuo baya. Mu cie teiu nu zo shierei, kekrei teiki rei se morosuoko kecü, sikecü tei puo nu ba. Uko teicie kepra Global Leadership Summit hau se vor di, kehira themia khruohikecü chülieya. Tsie thie liro se u kehou la rübei program puo chüketuo sünunu dojü tha. October za 8, cikinu ngukeshü kemhie, October za 8 nhie, khunhie puo rübei tatuo tsie thie la liro, summit hau hanu, nie kehoupuo bu rei vorcie kecü süsü se pesishüya. Hauha, khriesarümia la, mia krünuo kechümia la, kam chüyakecümia kehoupuo shierei, mia kehoupuorei vor attend chülie vi. Uko tsie thie liro registration feeko pieta mote, süla kehoupuorei vorlie rei vi. Derei nie bu nie za vorketuo sü confirmation pie se kehoupuorei staffko kehoupuorei pesishü morei Delhi ketseshükeba nu telephone number yopuo tuo. Sünu ha confirm chüshücie kecü sü rei pie se pesishüya we. Kecü kekrie kesetuo süla number-u si di mha süko dojü chü ro puotou kecü la süha cha ba. Mu translate chükecü süsü chülie rete. Süla English nu tatuo mu English medziliekecü kehoupuorei vorlie vi ho. Kehou nu vor di kehouliekecüko mu uko SOBF, School of Biblical Foundation nu vorkebako la rübei Jihova chüshütuo zhie. Mha u nei rükrükecü puo liro, summit hauha August teiki America nu bawate. Mu sidi diekepuko diepu mha morokesuoko dojülie di country pete nu peta lashü di country kekreikecü nu summit hauha baya. India nu UBC nu GLS summit keriethota zhie cithie. Süla süsü rei mha rükrükecü puo. Mu uko la Hyderabad office shierei rükrei se di mhako kesepie uko tsüshü di uko bu chü se chü di hauha pebalieketuo la mha dojüko chü ba. Jihova duo ba donu mha süko sü vorlietatuo. Mu süla Hyderabad, India office, GLS India office Hyderabad nu keba officeko rei pezie we mu uko la rükrei di nu kezitho nu chüpie uko tsüshükezhü süsü rei le di uko hauha puo mha neikecü puo le di mu kemevi ngulieketuo le di vor phrecie kecü süsü se pesishüya. Keba thepfü ki sedetuo mu ba die ki tsi lakelie süsü letuo, sü pie se pesishüya. Uko nhicuko VBS vorkezhü sü mia krünuoko si bate. Mu kepethako merei se phirzhie, sodu mu kenuonhie nhicuko hakia nu VBS batuo zhie mu nhicuko program süsü la cha bacie. Kepethako la rei cha balie, uko nie bate. Derei uko nuonuoko la uko rhie chü di, uko nou mese di mhachü ba süla, Kepenuopfü bu uko khroshüketuo la süsü la cha bacie. Uko thie National Fellowship Organization puo za kepukeshü tsiu siro North India la ciedo kecha chülie. UBC mission mhatho kitsa, mia ze kejieduo di mhachükecü nu National Fellowship Organization hau ha rei ze di mhachü baya. Mu organization hau liro bau shierei North India tsatie, Assam nunu sedete uko North India liro. Sidi North India tsatie, dieliekevi zhapu chü ba, mha kekra chü ba, uko krütau Doctor Susanta Patra isi di puo ro Orissa themia te, mu Calcutta nu base shüya. Puo mu puo kimia, puo kinumia liro u Nagamiapfü, Aomiapfü. Unie kelhou pete pie se North Indiamia tsüshü di, dieliekeviu pie se zhapu chü ba. Mu uko vor di uko ze kejieduo di mhachükeba süsü rei pie se pesishüya. Tsopfhükeba sü uko kepeta nu rei ngushü, kecha nu shierei se di kepulie di chaliete North India tsopfhü. Dieliekevi kitsa, dieliekevi u nu tsopfhükeba. Uko hako la cha zhü zo morosuo we. Mu vorketuo teiko nu uko thedzeko pfhümenuolie. Mu sidi uko kecha kehouko nu lievi, kitiekinu keze di kecha chükecü, süko süla shierei kecha cako petakeshü, sikecü chülietuo we mu National Fellowship mu North India mhatho süko süla rei cha zhü zocie kecü se pesishüya. Kiya vorkezhü, nie se pesishükelie chülietatuo. Puo liro, Vime uko tsüphrüpfü, Vime le, Neilakonuo mu le Tsomethonuopfü mu Avibu. Puo Avibu Kinyi-tuo zhie, Avibu ro Mrs. Khrievotuo, wife of late Keziengulie Mepfü nuou te. Mu unie kiya haki ha, zha 5 nhie, October zha 5 nhie, haki hanu thezhoko chülie, sidi keba puo ki, kho di BMC, Baptist Mission Church Convention Centre, Mission Compound nunu, thehe thehieko chütuo. Süla nie kecha teiki, Vime mu Avibu unie kiya hau ha la rei cha ba, mu vor japie unie tsüshücie kecü süsü se di pesishüya. Uko kiya kekieu liro Mrs. and Mr. Ditu Meru mu Mrs. Khrievotuo, Avibu nuo zuo idi kekie leshü süsü vor ba ho. Uko tsüphrü pfü puo, puo kiya chülietuo kezhü süsü rei pie se pesi lashükelie chülietuo. Dezhono Nikha mu Vephizo, unie kiya. Mrs. Puonuochole Nikha, wife of late Kevise Nikha, mu Mr. and Mrs. Chizo Kehio, unie kikru hanie, unie nuonie, Dezhono mu Vephizo, October zha 12 nhie, October zha 12 nhie, uko kehouki nunu kiya zhoko chütuo. Mu sidi keba puo di puo teiki, baro ki hanu thezho chülie di, keba puo di puo teiki, Heritage Old DC Bungalow nunu thehe receptionko batuo zhie, süla nie u tsüphrü kiya hau ha la rei cha bacie kecü se pesishüya. Thie, sünu leketa mhodzü, uko tsüphrü puo vo di Canada nu mhachü tuoya kecü Khrieto Nakhro, puo zha 20 October, September zha 21 zhü, puotei voketa uko dilie huomia süsü si bata meciete, puo liro Diethono Nakhro nuou te, mu tsiedo keba die, uko teiu nu keba die ki uko Canada nu funeral service puo bawate. Derei themou ze hatie vorketuo süko süla dozü chü ba, mu tsie mhapuorei metsü tuolie mo ba zoluo kecü tsiedo dilie süsü rei silalie. Süla uko kecha nu themo se vorketuoko la lutsahatsa, sorkari kitsa nu morokesuoko dozü ba, mu süla hatie kikru la shierei mu themo se vorketuo la merei keba, puo cha pfhükezhü süko süla rei cha bacie, uko va puo keze di hau la rei chakecü chütuocie, mu u tsüphrü, u kikru thenou suokezhü kikru hauha la cha bacie kecü se pesishüya. Thie SBS, Shalom Bible Seminary, Baptist College mu Baptist High, ABCC institution se bayakecü institution se hako ha la kecha teisozhau te. Mu kecha teisozha hauha ze di institution seko la chalieya. Mu süla uko keze di hako la chakecü chülietuo. Teisozha hauha ze di ABCC-e Shalom Bible Seminary bu puo tsopfhüko se ABCC kehouko ki, ko ze keza di tsopfhü süko se kepukecü chüya. Mu uko teicie kepra chüliekecü kemhie di, tsiedo Shalom Bible Seminary tsopfhü süko sürei se kezakecü chütuo. Nieko lerkezhü ki huomia envelope hauha ngulieta meciete, Shalom Bible Seminary kecha zha October zha 2 envelope hauha ngulieta meciete. Mu cithie appeal liro, bau shierei tsie seminary, SBS nu library kezha se puo chüzhie, sü institution nu tsopfhü selieketuo la, mu chazou nunu rei kekhruohi rei pfhü zo, derei hatie nu ABCC kehouko nunu shierei kekhruohi se par di mhachükecü, sikecü chütuo ba. Süla cithie teicieu nu thie luki haki kehou pete nu SBS kecha zhau ze di thekhro hakoha khrokelie hakoha pie se, tsie library chü sede baketa project sünu sekecü sikecü chüta ba. Süla nie bu, nie kecha nu project süsü la rei cha ba. Mu nie puoe kikecü puo nu nie rüchüshütuo shi, nie rüchükeshü süsü se di khakeshü nu, project hanu kekhruohishücie kecü süsü se pesishüya. Envelope-u nie nguliete, tsiedo rei khashütuo ro khashüwa rei vi, morei se vo di cha ba di vorkezhüu Sunday nhie rei se vor khashükecü sikecü chülie vi ho. SBS dze pushü, Mu sidi uko süsie college kekreinie la rei sa sidi cha kecü chülietatuo. Tsie kecha nunu se vor keza keba, seminary kitsatie nu kecha nunu se keza keba puo liro, tsie program BTh, Bachelor of Theology, Master of Divinity, mu Master of Theology idi program se ta zhüya. Mu hako ha kephrünuomia rei kra miamia zhü, mu süla program hako ha nunu kephrünuoko khruohi tuopie se u bu la vo di, u mission lie nu lievi, morei kehouki kekreikecü nu la vo, dieliekevi zhapu chükecü kehou thekie roriekecü nu, Niepuu bu uko khruoshüketuo la, program hako ha bu khruohi tuolieketuo la süsü la chatuo. Cithie studentmia mia 221, mia 221 bakecü süsü pu ba, süla uko süko süla chatuo we. Kenieu liro, kepethako la chatuo. Tsie kepetha chükebako, süsie mia soru tsieki u PhD program chüzhie kepethako. Mu süla uko mhatho chü pedzekeba, süko süla rei chakecü chütuo we. Uko bu u mhathoko chü khrielie di la vor, college nu kekhruohi pevi lalieketuo la, mu tsie kepetha chükezhüko la rei chashü. Ca seu liro, uko kepukeshü kemhie, tsie thie library kiu la mhachü sede bate, mu tsie thie sükerükako pfhü se, kidepuo chülie vituo shi, süsü chüketuo thehie chü ba. Süla, uko project hauha la chashü, library kevi se, seminary kevi puo chütuo liro, library-u vi se morosuoya. Mu süla uko sünunu kele süsü se di mhako chüzhie. Project-u la chashü, sükerüka se morosuokeba tsopfü hako ha la rei chakecü chütuo we. Süsie uko Baptist College liro Kewhira campus puo ba, kedi Setsü Zubza nu shierei campus puo baya. Uko project hauha la rei chakecü chütuo. Tsie principal chükebau liro Dr. Kekucho Pusa, Dr. Kekucho Pusa, puo mu puo kepethako la idi uko chakelie chütuo. Süsie leshüki seu liro Baptist High leshükiu te. Mu Baptist High leshükiu nu tsie principal chükebapfü liro Noelin Solo ikecü bu principal chü ba, mu Dr. Mechihol Savi bu managing director chü baya. Unie mu kepetha pete tsiu siro kephrünuoko pete la sidi uko Baptist High nu lietho chükebako mu kephrünuoko la rei chakelie süsü chütuo we. Institution se tsiekinu pukeshü hako ha. Süsie uko diethono nakhro kikru la, mu thie puo nuo mo se vortuo di dojükezhü, puo chapfükezhü süko süla di uko kezeva puo mechükecha chülietuo mo, puotei selie vite. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko Niepuu tsiedo keze di puorhi kekreikecü nu n theja nguliekeba, mu no hieko rüchükebako la n za tsheya we. Hieko rüsuo bu Niepuu Jihova n mhodzü lieliekeshü chüliecie. Hieko tsopfü, hieko kereko rei se vor di n ki rükhroshüya. Niepuu no hieko kecha rünyü shükelie chülie. Thie teisozha hau nu Niepuu Jihova, ABCC nu institution se hako ha la chaliekevi teisozha süsü pie ngukelie la n pezie we. Shalom Bible Seminary la n pezie, Niepuu no thie japie se, kephrünuoko mia 221 vor di leshü phrükeba hako chü phreshükelie chüliecie. N kekieu si di, Niepuu Jihova, u equip chülietuo di vorkeba kemhie, uko bu vor Niepuu Jihova, thie seminary program offer chükeba mhatho hako nunu, BTh program nu shierei, M.Div program nu shierei, MTh program nunu shierei Niepuu, uko khruohikelie chü thienyü, hieko thie Niepuu Jihova kepethako la rei chaya we. Niepuu u kevitho-u pie se, Niepuu kephrünuoko khruohikeba, n die pie pethakezhü hako ha, Niepuu si morokesuo mhasi süsü pie Niepuu kephrünuoko tsükezhü hako nu no kepethako khruohishükelie chülie. Uko bu uko zha kevimia chü di Niepuu Jihova, o Niepuu thie kehou nu krüta se morosuokeba, pastormia shierei, missionarymia shierei, kepethamia shierei, Niepuu Jihova se morosuokeba, no sikecü uko geinu peseshükelie chüliecie. Thie Niepuu Jihova uko mia soru PhD program chü pedzekeba süko sürei pie n peleshüzhie. Uko mhathoko nu jashülie Niepuu Jihova. Uko bu chükhrielie di la vor di Niepuu Jihova, seminary-u nu Niepuu kekhruohi pevi lashükuolieketuo la, no uko khruoshükelie chüliecie. chüliecie. Siro Niepuu Jihova, hieko tsie library la mhachü lakezhü, library kesa chü lakezhü project hurei pie n peleshüzhie. Niepuu Jihova, hieko hakoha se di nu Niepuu kephrünuoko khruohi pevi salie morosuokecü la, mhako ha rhüpie se Niepuu chüzhie. Mu kepele nunu Niepuu Jihova chükezhü mhatho hau nu, no ja shükelie chüliecie. Niepuu, cithie mhatho chü sedeliete. Niepuu, no mhathoko bu mhatho kedikewa chüwa hie, süker ka tsopfhükecü nu la nunu, Niepuu, mhathoko kedikewa süsü rei chüwa hiecie. Mu thie Niepuu Jihova teisozha hau ha ze di, süker ka la Niepuu appeal chükezhü sünu no themia rüchüshükelie chülie. N zhapu mu n lietho mu n kedi la Niepuu Jihova, kehoupuo bu rei u nei sie di mu mephro mevoe di, Niepuu, hau nu invest shülieketuo, no nunu süsü rei khashü, se morokesuo süker ka shierei Niepuu no puotei tuo ki, süko sü khashücie. Hieko Baptist College la rei kethezie pie n tsüya, no japie Niepuu Jihova hieko leshüki hau nu shüshükelie chülie. Doctor Kekucho shierei mu puo ze kejieduo di kepetha chükeba, Niepuu, office sekeba, kehoupuo shierei no khruohi phreshücie, Niepuu Jihova. N lietho hau nu Niepuu Jihova uko bu uko nei uko nou mvü di, Niepuu n lie chüshükelie chülie. Mu no u zhakhra chü la pie u tsüshükelie chülie. Kephrünuoko rei pie n peleshüya we, Niepuu Jihova. Vor di Niepuu hieko institution hau nunu, leshü mhasi pfhükezhü hakoha bu, Niepuu Jihova si morokesuoko silie, sier di themia kevi chü di Niepuu Jihova, krüta kevi chü di society nu u zha kevimia chülieketuo la, no kephrünuoko rei khruohishücie. Sükemhie di Baptist High Ministry pie n peleshüya we, Niepuu Jihova. No japie leshüki hau nu shüshülie. Leshüki hau nunu Niepuu no themia kekra peseshükezhü, krütamia peseshükezhü, Niepuu Jihova. Luki haki kijü pete nu Niepuu Jihova, u mese nu u chau nu metsümecie di, sidi Niepuu n zhapu chükezhü hie süko süla n za tsheya we, Niepuu. No thie japie mhatho hau nu shüshü, leshüki hau nu shüshü, kephrünuoko khruohishülie, Niepuu Jihova, u nhicu nunu bu vor di, n khrüpreiu rei silie, tsiu siro Niepuu, kelhou nu se morokesuo mhasi süko sü rei silie di, tuo la pa di Niepuu Jihova, zeyieu nu, mu u ketuo nu, u kevo nu Niepuu Jihova, u mha kevi chüshülieketuo khruohishücie. No japie se Mrs Noelin Solo rei tsüshülie, principal pfü. Tsiu siro Doctor Meciehol Savi rei tsüshülie. Mu unie ze di Niepuu mhachükeba teaching staffko shierei, non-teaching staffko shierei, no khruohi phreshücie. No japie Niepuu mhatho nu shüshü, thenu kemvü, u sürei rei chü penyishü, u nou mvü rei chü pekrashü, Niepuu Jihova. Sidi u bu Niepuu kevitho pie se, u dzie nu lerkeba, Niepuu kephrünuoko thekie ro rei se shülieketuo la, no nunu süsü rei pie kepethako tsüshükelie chüliecie. Japie se Niepuu ABCC project institution se hako nu khashücie, mu no hieko kecha rünyüshü mu kelashütuokecü pele tuo di, kethezie pie n tsü di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chashü we. Amen. Uko cidi Niepuu die kepu kecü nu leketa chütuo we. Tsiedo, uko responsive reading kether phrükecü nu shierei Tsali nunu phrülie. Mu a tsiedo, a message shierei Tsali nunu se par di kepukeshü süsü chülie nyü ba. U kelhou nu, kehoupuo shierei lhou pevilie nyü, lhou khrielie nyü kecü kele süsü se di kehoupuorei lhouzhüya. Derei kelhou nu, u keletuo nu lakipuo volie motaya. Sü puoca kekreikecü latalie vite. Süko kepu kecü chü motatuo, ithuo lelie rei vi. U keletuo nu talie moketa sikecü chütaya. Lakipuo, uthuo u kelhou nu metsümecielie mokecü, khrükhriekecü nu balie mokecü la, u kelhou bu bikecü, sikecü chütayakecü la, u kelhou nu khrielie mokecü, sikecü rei ze keseya. Nie rei sikecü ze keseya mecie, we rei sikecü ze keseya. Tsaliko phrüshü liro, tsali ha, tsaliko nu, puo rhei kekreikecü, geizo kekreikecü ngulie. Thekrü chükecü geizo sikecü rei ngulieya. Morei Niepuu rüsuokecü, Niepuu kezha pupie se puo rüsuokecü. Kethezie pie puo tsükecü kethezie tsali, kethezie tsali süko sü ngulieya. Wisdom Psalms, mhasi tsali, sikecü kro puorei baya. Thenu tse tsa di nu, Kepenuopfü ki rükhrokecü tsali. thenu sikecü rei baya, penitential psalms isiya die. Morei kedimia rüsuo, kedimia tshekecü, kedi chieli sikecü kropuo rei baya. Chieli kropuo liro Kepenuopfü bu puo noupfhü süsü pie u ngumvümia gei shücie kecü, Kepenuopfü noupfhü süsü chakecü, sikecü chieli kropuo rei baya, imprecatory psalms isiya süko pie se. Mu chieli hakoha phrüshü liro, themia kelhou nu, themia keleu nu, themia kikecü puo se jü baya shi, süu tou nunu, tsali morei geizo nunu thuse par di thupie keba süsü ngulieya. Süla tse tsakecü, u nei mokecü, khrukhrielie moketa, morei u nei sekeba, Niepuu kerüsuo nu, kethezie nu u nou mvü sekeba, teiu nu, sikecü Kepenuopfü rüsuokecü ketshe, sikecü kropuo ngulieya. Tsiedo chieli puo, themia puo tse tsaketa, puo kelhou kedo keji voketa, mia puoe Kepenuopfü ki puo mezhie melokecü chieli, sikecü puo mo sünyü ba. Uko chieli 51, chieli 51. David-e chieli hauha zokeshü, thukeshü, uko süsü si phre ba. Mu puo context-u shierei, kidi David hauha thushü shi, ikecü süsü rei si phre ba mecie. Derei uko süko sü, mhakro puo kepu lashükecü, sikecü chünyü ba. The plea of a messed up man. U kelhou nu kedo kejikecü, u kelhou nu puotou moketa, kekrüketa, tecüketa, sikecü chüya. Sikecü mia puo, David-e sikecü puo chü di, Kepenuopfü ki puo mezhie melokecü, Kepenuopfü ki puo plead, tsiedo sü kepushünyüya we. Chieli 51 hauha, David thukeshü, pukeshü kemhie, puo dze-u liro, uko Samuel kenieu, 11 mu 12, tsünie tsü phrüshü liro, puo background-u, puo context-u, thedzeu sünu ngulieya. Mu thedze sünu, David-e puo kelhou nu kikecü puo chüwate shikecü, thedze süsü phrüshü liro, puo Bathsheba ze di, Bathsheba ze di puo kelhou chü kekrükewa, se kekrükewa, sikecü chüketa, uko sünunu, puo Kepenuopfü gei phoumakewa, puo thuo puo kelhou biepie kedo kejikewa, sikecü dze, uko süsü ngulie. Kenuo luki haki thedzeu mehokeshü chütuo. Derei puo sidi, Bathsheba ze di pie chükewa sie, puo kephouma süsü yalietuo, kevielietuo di nu, mhakro donie nyi chü di, puo thuo puo kelhou biepie kedo kejiwate. Mhapuorei mo nhie, tsiewe puotoute, ikecü tei puo rei tso zo puo, uko pecha mo di mehotuo. Mha mote, kevieliete, miapuorei silote, ikecü teiu tsolie. Derei chapter 12 nu phrüshü liroko, Nathan siedzekesiu vor di puo ki pukecü, puo supuo shi, süu thapie puo ketuokeshü uko thedze süsü rei phrüya die. Mu thedze sünu, mu Nathan vor unie kerüchükecü dzeu nu, Nathan-e mia puo dze, mha kenyimia puo mu mha kejümia puo dze pie se, dze pushü di, mha kenyiue, puo thehe theyie puo chüpie, mia va chütuo kecü, sikecü chü, khunuo puo se morosuota, mha kenyiue puo kitsü kirei rei ba se. Derei mu puo kitsü kirei ba se zo shierei puo thuo puo vie mo di, kejü ketso pfhümia puo, puo temvü yo puo rübei bakecü. Mu süya khrie se, puo capie unie keze kekru zo di, puo khunuo haya va chü, kikru nu se puo nei se bayakecü, süya ha dukhripie, theheu nu sewaketa, thedze sü pushü tse, David-e puo nei mo seta, puo nou meyie seta. Kimhie di themia süsü, mha kenyi süsü, silieta, idi puo puo nei mote die. Ru Nathan-e sie themia hauha sü no we, idi pupie puo ki pukeshü. Thedze Chapter 11, Samuel kenie 11 mu 12 phrüshü liro, very disturbing, very disturbing. David, Kepenuopfü kedakelie kediu. Kepenuopfü kedakelie mia puoe, ci votalie vi me, hai votalie vi me ikecü nguya. Uko puotei ketsa la pede di Tsali 51 phrülote. Derei a pointsko pu chakhrie section kro puo phrüshüshü si votuo. David-e kekrükewa puo süsü si di, Kepenuopfü ki chakecü, Tsali 51 nu, puo kecha süsü ngulie. Kerieu, ca kerieu, verse 1 nunu verse 6 ketso phrüshü liro, uko mhaca kerieu ngulie, a verse 1 nunu verse 6 phrüshütuo, Tsali 51. He Kepenuopfü, n ketsi kevi ze a ngumezhieshücie. N kekhrie nuzie kezha ki ze a kemuko vashücie. A kejo kemuko khrükemesa n puwacie, mu a kephouma nunu a chü kemesashücie. A rei a kemuko sita zocü la, tsiu a kephoumako la, a kephoumako a mhodzü ki ba site. N petsu di n rübei gei a phoumawate, mu n mhodzü ki suoücü sü chüwate. Süla no we die pu sie rei mezhü zo. Tsiu capi chükesie ki mesa zo. Hare, a we kephouma nunu a penuolie, mu kephouma nunu a zuoe a lhoupfülie. Noe thenu tsatie ketho menguya, süla kepekhrie thenu mhasiu a tsücie. Point kerieu, verse tsüko tsü nunu ngulie. Puoe kimhie di Kepenuopfü ki cha ga, puo plea, liro, a plea for mercy. Kepenuopfü bu puo ngumezhiecie kecü süsü se mehi melokecü, puo mezhie melokecü süsü ngulie. Tsüko nu phrükeshü ki, mhaca kerie puo ngukelie, sikelieu liro, David-e puo kejo admit chükecü, a kekrüwate, a puotou mowate. Puo puothuo kekrüwaketa sü puo responsibility sü accept chü di admit chükelie, sikecü puo ngulie. Mu hauha meyie se ba. My transgressions isi. A kejo, a kemuko. A kejo kemuko, my iniquities. A kephouma, my sin. My transgressions, my iniquities and my sins. A si ba, a si ba. Puothuo puo sü, puothuo puo chüwaketa, puo muwaketa. Puo transgression, puo kemuko kikecü puo ga, muwaketa süsü kikecü puo ga. Thezho varhowaketa süsü pu ba. Morei, tsüzie phie sa suokecü süsü, sü cie phiewaketa, nu muwaketa, sü pu ba die transgression. Iniquity, sü kikecü puo ga, kejo kemu, Tenyidie nu shi ba, kikecü puo ga. Süsü liro, puotoukecü chülie moketau te. Puotoukecü chülie moketau te. Violation of right. Violation of duty. A chü morosuo, a chü zhütuo, derei chülie moketau, kejo kemu, sü ngulie. Kephouma, sü kephouma, uko sü vacha morei shi be. Mhaca die hakoha, transgressions, iniquities, and sins. Kemuko, kejo kemuko mu kephouma, ha ketholeshü keweu nu. Bau shierei, Ibrimia die nu, mha se hakoha keze tuotuokecü, uko ketholeshü keweu nu phrükeshü ki, süsü ngulielie, nguko sekecü, süsü chü. Mu, kiüdi mha dieca ha, se hakoha se kesa ga, se kesakecüu liro puoca, themia nu donu le suokecü, mu u mhatho mhachü nu, u mhatho nu, kekrüwaketa, süsü ze, süsü explain chükecü, süsü ze kekhiekecü, süsü ze, süko sü ze relate chükecü, dieca se hakoha sekecü, sü ngulie. Süla David-e, a kephouma, a kejo kemu, a kephouma, a muwaketa, puo sü admit chü. Puo responsibility-u puo sü accept chülie. Mu puoe sidi sü admit chükelie, sikecü puo ngulie. Kekrei puo, verse hako nu ngukelieko liro, puoe puothuo puo kephouma kide puorei suota shi, puo süha recognize chükeliekecü, puo sü le vorliekecü, uko süsü ngulie. Mu puo nou mesa mokecü la, puoe puotou mokecü la, kekrüketa nyükecü puo gei bakecü. Tetsütaliekevi süsü puo gei bakecü. Kephouma chüwaliekevi tendency sü puo gei bakecü. Puo sü admit chükecü uko verse 3, 5, 6ko nu süsü ngulie die. Puo kikecü puo rükralie ga? Samuel kenieu nu, 11 nu. Uko kimhie vote shi, thedzeu sie we. Chüpaimia pete vo, Amonmia ze di terhü chütuote. David-e puo kedikiu nu ba, rüli ba, mha puorei chü mo di ba. Sidi puoe, puo kitsü gei, sie tse, puoe sie di lutsatie miapfü puo dzü lu bakecü süsü ngu di, puoe süpfü sü ngu puo nyita. Mu sidi puoe puo kituoko ketseshü di süpfü ha ze vorcie, idi süpfü kieshü. Thenu ba chi ba thenu zivi sekecü pfü puo, rüsie ketholeshü pukecü. Mu hapfü vor tse, hapfüe, Uria, David chüpa hi nu mia puo kimia. Mu sidi puoe hapfü ha ze zhüwa. Sidi chüsie kimhie ta. Puotei huo sie, Bathsheba-e nuonyi pfü baketa süsü pie se David pesishü. Rükrei David-e puo mharhü süko sü chü sedete die. Dielie ketsepie Joab puo commander-u, puo chüpa hi mho kezhatho-u tsüshü di, puo bu Uria ketse mhashücie, idi Uria kelieshü. Uria bu thedze se vor di a ki pushücie, idi puo scheme, puo mharhü sikecü kro puo rhüliete. Mu sidi Uria vor, chüpa hiu, dietho se di puoe puo kediu ki vor. Puoe kimhie ba, terhü kegei kezhü, uko Israelmiako kimhie ba di süsü ketso ketho zo. Derei puo süsü la Uria kieshü mo. David-e cheli 51 hauha thukeshü ki, mha hako pete rhirhei puo kele nu si vor ba mecie kehou chü rei. Puoe va se, Uria bu, Uria, puo kekrüwaketa süsü kevielieketuo la, Bathsheba nupfu kieshü. Bathsheba nupfu vor di, unie sidi kerüchü. Bathsheba nupfue terhü nu tuo di vorkezhü la kehou chü rei, David mharhü liro, ciezüsü puo vo, puo kimia ze rüli die. Idi le ba. Derei Uriae puo kinu vo mota. David kicie ki, puoe zhüzhüta. Sidi Uria kikecü puo pu ga, David-e kikecü puo pu ga, no kiüdi, haki ha ba ga, no vo n kimia ze zhülie mo di, rülilie mo di, idi puoe pu kezhü puo pushü zo. Uria kikecü puo pu a. Chüpahimiako, hanu dzü pfheki nu zhü. Dietsi diekho bu rei dzü pfheki nu ba, a kimhie di vo a kinu, a kimia ze zhülieta. Idi puoe kediu kicie ki zhüta shi. Süsie nhie rei, sükemhie te. David mharhü kerieu puo chü khrienie mote. Süla puoe kikecü puo chü ga. Zu pie Uria bie die kemezewa. Puo mezelieta zhü sie sü puo vo puo kimia ze zhütuo. Puo mharhü ro sü. Derei Uria David kediu puo ca pie puo tsükeshü, zu kevitho pie puo tsükeshü süko sü krielie zo. Puoe kehou chü rei mezeta meciete. Derei puo nu mha puo co phrie vü ba. Puo themia mu Kepenuopfü za kengawalie kenjü. Si, kimhie di, puo David die kela lakecü, therie zhü puo die kelakecü kemhie, a kimhie di silieta. Chüpahimiako, cü mia ze terhü chü, dzü pfheki nu, kemezhie se di zhü. Dietsi diekho bu shierei, puo keya dzü di, si ba a kimhie di vo, a kimia ze zhülieta. Uko, chapter 11 nu, Samuel 11 nu, süko sü phrülieya. David-e rükra vorkelie, puo kekrüwaketa kephouma recognize kelie puoe süko sü le bawe. Sü puo thela mo die uko puo dze phrükeshüu nu. David-e puo ketse la pie, terhü nu shüwa. Mu leshü puo thupie ria dzie nu süshü. Mu leshü süu ro, Jihova bu Uria pie se, terhü kegei kerietho nu puo khashü di Amonmia bu puo dukhriwalie. Letter, puo death sentence sü pie Uria dzie nu süshü di, Uria bu puo leshü sü puo thuo puo death sentence sü se di, la terhü kegei, terhü chü nu, la cü di Joab dzie nu süshü. Sümhie di, Joab-e David die ze di, Uria pie kerietho nu khashü di Amonmia bu puo dukhriwalie. Mha hakoha David-e realize shüliete. Mha hakoha puo recognize shüliete, puo rükra vorliete, le vorliete, puo mhatho hakoha. Uria gei kikecü puo chüwa shi, Bathsheba gei kikecü puo chüwa shi, puo süko sü kemeriekecü mhatho chüwaketa hakoha. Uthuo u khapie David phi nu süshü liro, puo thau nu süshü liro, uko süsü feel chü phrelie vi nhie. Themia messed up, he was a messed up leader. Themia pete puo meho ba. Mia pete puo kediu Kepenuopfü kenhekelie kediu idi mia pete puo meho ba. Puoe puo kelhou se kekrügawa. Mu sidi puo chopie hiu kimia ki puo pesekewa. Haikewa la, puo puo kelhou messed up baketa süsü ngulie die. Thie, Kepenuopfü ki u kejo chakecü, Kepenuopfü ki vorkecü, we kekrüketa sü admit chü morosuo. We kekrüketa sü accept chü morosuo. We kikecü puo nu kekrüwata shikecü, we sü recognize chü morosuo. David kemhie di. Mu sikelie nunu, thenu kedi kethokecü, mu kejo vakelie, süsü vorya. Paul-e Korinthia kenieu 7 nu pukecü, nousuo, süsü thenu kedikecü se vor süya, isi die. Godly sorrow brings repentance and leads to salvation and leaves no regrets. Thenu kesuo, sünunu thenu rüdikecü vorya. Mu sünunu kelakelie süsü ngulieya. Mu sünu mhapuorei u nou ketheguo kemo, regret, u nou tsopfhükecü puorei baya mo shie. Rüdikelie, rüdi kethokelie, morei Kepenuopfü u ngumezhiekecü. Uko phrüshü liro, Kepenuopfü ngu, puo ketsi kevi, puo ketsi keviu address shükecü sü ngulie die, David-e. God's mercy. Have mercy on me, O God. David-e Kepenuopfü merciful nature. Puo ketsi kevi süsü si di, puo ki chakecü. Mha puo kekhrie jütayakemo kekhrie pie se, puo sü address shükecü. According to your unfailing love, according to your great compassion. Isi zo de. Kepenuopfü supuo shi, Kepenuopfü si tuo di puoe, mu puo thuo puo si tuo di, Kepenuopfü ki ngukemezhie puo mehi melokecü sü ngulie. Ca kenieu verse 7 mu nu 9 ketso nu ngulietuo. Hisop pie a chü kemesashücie, sitse a mesalietuo. A khrüwacie, siro a pekrie ki kratatuo. A chüpie a bu kenei mu thedzü kezie rünyücie. Noe bie tsekewa ruko bu u neiliecie. A kephoumako nunu n zie kevielie-i, mu a kemuko pete va phrewacie. A plea for forgiveness. A plea for mercy from the merciful and compassionate God, but also a plea for forgiveness. A plea for cleansing. Kepenuopfü bu puo chü kemesashücie, hisop pie a chü kemesacie. Cleanse me with hyssop, isi die. Hyssop liro, Israel nu thayo puo, thiedzü hau pie se zocha kemhie di, kechüpfüko, sponge kemhie property bayakecü la, hau pie se dzütekecü, morei cotton kemhiekecü nu sekecü, sikecü chüya shi. Mu David-e hisop süsü pie se, puo chü kemesashünu kecü süsü se cha. Jisu krus gei zakecü ki, mia puo hisop petselie di vinegar pie se hyssop nu petselie di pie puotie nu shükecü uko süu sü ngulie. Sponge kemhie di dzü petselie di chükeshü süu ngulie. Hyssop pie puo chü kemesashücie, hyssop pie a khrüwacie. Verse 7 nu puo süu sü se cha. Judamia zho nu, uko action puo, u dzürlukewa, u nya keli, u nya thudikewa, süha puoca nyi seya shi. Mu sidi u chü kemesawa dzürluwa idi u dozü chükelie süha mha kesa puo sede lakelie zasi. Mha kesa puo sede lakelie zasi. David-e kele süsü se di cha ba. David-e puothuo puo kelhou kidepuorei zie suote shi. Kidepuorei rüza pfütuote shi. Kidepuorei puo color-u zie suotho tuote shi. Puo süsü ngu di, puothuo puo kelhou süsü kekrüwaketa süsü rütse di, puothuo chü kemesalie njüketa, puothuo khrülie kenjüketa süsü la nunu Kepenuopfü ki hyssop pie a khrüwacie, hyssop pie a chü kemesawacie. Kephouma puothuo kehoupuo zo shierei, kephouma. Themia puothuo, uthuo süsü khrü kemesalieya mo, süu chü kemesalieya mo, doni nei chü ba zo shierei, süu chü kemesalieya mo. N dozü chü kedilie, n khrü kemesa n puwa zo shierei, n kephoumau, no dzürlukewa n khrükewa süsü ze di kru palieya mo. Jisu Khrista rübei, Kepenuopfü rübei, kephouma süsü chü kemesashülie keviu zo. David rei uko chapter 12 verse 20 tsüki tsü phrüshü liro, kenuo unie nuo, Bathsheba unie nuo penuokelieyo siate die, nuoranuo chü ba di siate. David-e puo nuo hayo ha bu vi lalie nyü di, sürho lalie nyü di, puoe Kepenuopfü ki puo mezhie melou se zo, uko phrüshü liro sü ngu. Kepenuopfü bu nuo hayo ha chü kesürho lashü, chü perhei la pie puo tsüshücie idi cha. Derei Kepenuopfü pukeshü kemhie, unie nuo süyo sü bu rheilie mote, unie nuoyo siate. Süsieu David kikecü puo cha. Puo chüpa hie puo kituokoe co David-e, nko kediue puo nuo hayo ha rheilieketuo sü pele tuo di Kepenuopfü ki cha ba. Dielieu puo ki pushü ro, nieko rholiecie, puo mha kehoupuorei chütalie vi mu, idi kituoko donu kepukecü süsü chülie. Dielieu silie ze, ketholeshü kikecü puo pu a. David-e puothuo puo khrüwa, puothuo puo chü kemesawa, puo nya kediwa thulielie di puoe Kepenuopfü rüsuota isi die. Mha kesa puo, puo nuoyo siate. Puo nuoyo puoe puothuo pukecü, a nuoyo la volie lhote, derei a puo ki votuo, isi di puoe puo nya kedikecü, dzürlukecü süko sü chüliete die. Sidi puo kelhou kesa puo sedekecü kemhie, Kepenuopfü sükemhie di nu puoe Kepenuopfü bu puo chü kemesashü, puo khrü kemesashü, puo pfheneiko chü kedi lashü di mha kesa puo chü lashücie kecü süsü se cha die. A chü kemesa n pu pie pekrie tuoi shücie. Süha kikecü puo pu ba ga, Kepenuopfü rübei kephouma chü kemesa pie pekrie mhieliekevi zo. Mu puoe puothuo sü puo kephouma süsü kevielie kenjüte, Uria dukhriwate. Derei puo kephoumau yalie kenjüte puo. Puoe puo süsü si tuo di nu, Kepenuopfü no a khrü kemesashücie. Wash me as white as snow. Kehou rei, kehou chü rei puo sü mengu se di, mengu ketho di Kepenuopfü ki vor di, puo mezhie meloukecü chü mecie. Chü kesa lakecü, haikecü nunu, kenei, kejo vakelie kenei süsü ngulieya. Kepenuopfü kinu rübei süsü ngulieya kecü zo. Uko verse 8 mu 9 phrüshü liro, mhaca kemeyie kenie ngulie. Mu hau nu, puo kephouma, David puo kephouma chükewa puo effect. Kikecü puo nu puo effect chüwate shi, kephouma effect süsü ngulie. Puo liro chazou effect chükewa. Kekreiu liro puo effect chüwa, thenu nu effect chüwakecü, external mu internal. Puoe pukecü, let me hear joy and gladness, isi die. A bu verse 8 nu. A chüpie a bu kenei mu thedzü kezie rünyücie. A bu kenei mu thedzü kezie rünyücie. Süha chazou nunu, mhapuo chüpie, puo tsü lakeshü puo mengu di, kenei mu thedzü kezie, joy and gladness. Let me hear. Chazou nunu, chüpie puo tsüshü di puo bu sü rünyücie kecü, sikecü puo ngulie. Süsieu liro kikecü puo, süsie Noa bie tsekewa ruko bu u neiliecie, sü puothuo puo pu bate thenu nu. Kephoumau bu puo bie tse bie tsakewa, puo ru bie tsekewa, mu Ketholeshü nu bones, themia ru, u ru, sü refer chü, sü seta liro, themo peteu, the whole, the total being, sü refer chü baya isi. Mu David-e, Noa bie tsekewa ruko bu u neiliecie puoca, puo person peteu puo kephouma hauha bu bie tse bie tsawaketa, ndie, chü kema lalie kenjüketa, puo kemezhie thor tuoketa, sikecü rhi puo lelie vite. Süla chazou nu, kephoumau chazou nu mhapuo chüwate. Puo khie puo mu mhapuo chüwate. Kekreiu liro puo nou effect chü pesuo sewaketa, uko süsü lelie vite. Chazou nu kimhie di puoe a bu kenei mu thedzü kezie rünyücie kecü süsü pu ba ga. David kecha hauha puoca silieketuo, vo di Tsali 32 verse 7 nu. Tsali 32 verse 7 nu, David se kethezie pie Kepenuopfü tsükezhü geizo sünu puoca süsü si pevikelie chülie. Mu puoe sünu pukecü, You are my hiding place, Kepenuopfü ki pu di, You are my hiding place. You will protect me from trouble and surround me with songs of deliverance, isi. No a keyau, no a rüguoshütuo, mu kere nunu a süphrashü, mu ütsali, süphrakelie ütsali, süko sü pie a houshütuo, a paraphrase chütuo Tenyidie nu. Sikecü pu ba. Songs of deliverance. Puo süphrakelie tsali, süko sü pie, puo khie puo mhu chüshüketuo, puo houshüketuo, pukeba sü kikecü pu ba. Picture liro hamhie te. Mia puoe Kepenuopfü puo kelashü, puo süphrashü. Mu sidi puoe Kepenuopfü thezie di, Kepenuopfü rüsuokiu nu vor di, Kepenuopfü kethezie. Kimhie di Kepenuopfü puo süphrashü si sü pupie, se Kepenuopfü theziekeshü ki. Puo khieki kethamia, kepelemiako, Kepenuopfü rüsuotuo di vorkezhükoe, puo ze di nu, ütsali, süphrakelie ütsaliko chü di, chüshüya. Mu, Kepenuopfü rüsuotuo, kethezie pie Kepenuopfü rüsuotuo di vorkezhüe, ütsali süko sü rünyü di, puo nou chü kerükelie, puo chü kethepfukelie, puo phou pesiekelie chüliekecü. Sü pu ba. David-e süla verse 8, chapter 51 verse 8 nu pukeba, a chüpie a bu kenei mu thedzü kezie rünyücie keba süsü liro kikecü puo pu ba ga. Puo puo kejo silie, Kepenuopfü nu shü nu zie, süsü pie puo gei shükecü. Puo kejo kemuko va pie puo tsükecü süsü silie di, puoe Kepenuopfü theziekecü, kephouma nunu a süphrakeshü, kephouma huo nunu a kejo vashüwata kecü sü pupie phra di, Kepenuopfü rüsuotuo vorkezhü ki, kenei mu thedzü kezie süsü pie puo bu rünyükecü, kepele krotho puo ze di nu, mia puo kejo vakelie süsü nguliete. Kepenuopfü theziekecü, Kepenuopfü kenei süsü pupie, Kepenuopfü rüsuo, mu David-e süsü rünyü nu thor tuote. Kepele krotho puo ze di nu u neikecü, mu puo süsü rünyü di, puo phou pesiekelie, puo chü kethepfukelie, süsü mengu di Kepenuopfü ki cha, a chüpie, a bu kenei mu thedzü kezie rünyücie. Puo la vo di, kekrükewa puo mhatho, puo kephouma mhatho süsü rükra lakeshü ki, kehou chü rei zi buikecü, sikecü experience jüzhü ba mecie. Süha chazou, theja süsü cha, thenu ro kikecü puo ga, pushüte, puo ruko bie tse bie chawaketa kemhie, puo ru süko sü bu u nei laliecie. Puo miau bu, puo being pete tse tsa baketa, puo mhatho hako la nu, puo kejo kemu hako la, puo kelhou tse tsa baketa hako ha bu u nei lalie nu kecü, puoe süsü se di, Kepenuopfü ki chakecü, uko süsü ngulie, a plea for forgiveness. Kepenuopfü bu puo kejo vashünu ükecü. David-e puo kephouma kidepuorei rhu, kerütse, mu suota shikecü puo süsü si di, Kepenuopfü rübei puo kelalie vikecü puo süsü si di, verse 9 nu, a kephoumako nunu n zie kevielie. Mu a kemuko pete va phrewacie. Puo kecha süsü se chakecü. A kephoumako nunu no n zieu kevielietaliecie. Mu a kemuko pete va phrewacie. Kepenuopfü rübei süsü chüshüliekevi puoe si di, Kepenuopfü ki vor puo mezhie melokecü süsü ngulie. Uko Tsali 132 nu ngukelie. David-e puo thuo thukecü, If you, O Lord, kept a record of sins, O Lord, who could stand? But with you there is forgiveness. Jihova, no kejo kemuko le terütuo ro, Niepuu supuonie thalietuo ga? David-e se pukecü hauha, no rei mu a rei situo zo, supuo thalieta, izotuo nhie. Themia kejo kemu, a kejo kemuko le terü batuo liro, Niepuu supuonie mhodzü thalietuo ga? Derei vapie tsüliekevi n gei ba, n gei ba, Kepenuopfü gei rübei kejo vakelie nguliekevi zo. Ca seu, verse 10 nunu 13 ketso, ca seu mo shütuo. Thenou kemesa puo chüpie a nou shüshücie. Harie a Kepenuopfü, tsiu thenou kemezhü mu puotoukecü ruopfü kesa puo a tsücie. N mhi ngu kinu a kelhouwa hiecie, mu a kinu n kemesa ruopfüu seta hiecie. N kelakelie keneiu pie a tsü lashücie, mu chü zenyükecü ruopfüu pie a pie sieshücie. Kepenuopfü, David-e kikecü puo se cha ga hanu. It's a plea for restoration. Mhapuo chü la pie a tsüshücie, chü kesa lashücie, kha lashücie, a plea for restoration. Süsü ngulie. Mu puoe se, kikecü puo se cha ga, puoe Kepenuopfü ki thenou kemesa, pure heart. Thenou keru nunu, puoe chüsuokecüu chüwate. Puo phiha piekeshü süsü, thenou kemesa nunu pielie mote, puo kitsü gei, pfü di Bathsheba ngushü di puo mengu keta kele, kirapuo nunu par ga, thenou mesalie moketa süsü la. Süla puoe kikecü puo pu ga, thenou kemesa, thenou kemesa pie a tsücie. Ibrimia kele nu, themia melou ikeshü ki, themia melou sü nunu, u kele, u emotion, u kenei, u nousuo, morei a situo, a si lho idi mha pepiyakecü, süko sü pete pie themia melou ze, themia melou süsü puya shi. Süla sü David-e, puo kele kemedo nu, puo kenei, puo nousuo, puo emotionsko, mu puo will, a situo mu a si lhokecüko mesa moketa, puoe süsü si di, thenou kemesa pie a tsücie. Puo ki chalakecü, chü kesa lashünu kecü, kikecü puo pu ga, give me a steadfast spirit. Thenou kemezhü, puotoukecü ruopfü Tenyidie nu dieca di hako se steadfast spirit süsü pu, u khruohi se. Thenou kemezhü, mu puotoukecü ruopfü verse 10 nu süsü ngulie die. Puoca David kikecü puo nu bata. Puo nu chüse chülie mokecü, half-hearted kecü thenou puo nu baketa. Morei puo nu chüse chülie mokecü la, medo kephi nu tecuta nyü he, sikecü puo nu baketa. Puoe puo thuo puo si tuo di, sü chü kedipie, give me a steadfast spirit. Chüse chükecü, thenou mezhükecü, mu puotoukecü ruopfü pie a tsücie. Puo mhaca se chakecü kikecü puo ga, Kepenuopfü mhi ngu nu, verse 10 nu, do not cast me from your presence, isidi. N mhi ngu nunu a chü kelhouwa hiecie. N mhi ngu nunu a chü kelhouwa hiecie. N mhi ngu kinu a kelhouwa hiecie. God's presence. Puoe Kepenuopfü presence nu, Kepenuopfü mhi ngu nu ba mota ro kimhie ta shi themia kelhou. Puo süsü metha tuowata meciete. Mu süla puoe süsü puo dzü zi puo dzü ku di, Kepenuopfü n mhi ngu nunu a chüwa hiecie. N presence nunu a chüwa hiecie. Puo süsü se chakecü. Kephoumae u chüpie, u bu Kepenuopfü mhi ngu thertaya. Kepenuopfü presence nu balie mo di sü khie pataya. Thedzü zikecü, thedzü zi buikecü, sikecü thapuo te sü. David-e süsü si di, mote hauha a la mo, a Kepenuopfü mhi ngu nu ba nyüya, idi puo ki cha. Verse 11 nu, Kemesa Ruopfü la chadie, Kemesa Ruopfü. Or take your Holy Spirit from me. Kemesa Ruopfü süsü chü seta hiecie. Kemesa Ruopfü chü seta hiecie. Puoe kediu Saul kelhou nu ho nguwate. Kediu Saul kelhou nu. Kepenuopfü kediu Saul kelhou nunu puo Ruopfü chüwata shi. Mu puo Ruopfü chüwaketa shie Saul kediue kenyamia mhie voketa, puo kelekemedo kemerie chü voketa. David-e thie, puo thuo zo shierei Saul experience sü ze kesewa di, n Ruopfü a geinu chüwa hiecie, puo süsü se cha bata meciete. Ruopfü u geinu chüwata liro, themia kele kimhie vota shi, themia zhorüli kimhie ta shi, David-e süsü si di nu, puo süsü puo la mokecü süsü si di nu, Kepenuopfü ki la vor, Kepenuopfü bu puo Ruopfü, Kemesa Ruopfü chüwa hiecie, ikecü süsü se cha. Kelakelie keneiu verse 12 nu, kelakelie keneiu pie a tsücie. Restore to me the joy of your salvation. Restore. Puoe puoca nu, puoe süsü ba nhü. Derei kephouma hauha la nunu kelakelie kenei sü pejüwate, süla restore chü lashücie, chü kesa la pie, chü la pie a tsü lashücie. Puo süsü se cha bakecü, uko süsü lelie vi nhie. Puo kenei tuo moketa, kephouma u kenei süsü se setaya. Thie n kelhou nu, no n kenei süsü pejüwa di ba me? Kepenuopfü ki, restore the joy of your salvation. Kelakelie keneiu n kinu vorakecü sü pie a tsücie. Ca kekrei puo verse 12 nu ngusakelie, chü zenyükecü Ruopfü pie a tsücie, sidi. Willing spirit, verse 12 nu. Verse 12 nu, and grant me a willing spirit to sustain me. Chü zenyükecü sü, puo thuo puo la te ho liro, a sustain chülieketuo la, a bu chü se chü thalieketuo la, puo tou volieketuo la, no chü zenyükecü Ruopfü pie a tsücie, puo thuo puo la chakecü puo se morokesuo. Puo chakecü, English nu liro, create in me, isidi. Create. Chü kesa lashücie, chüpie a tsüshücie. Sümha kesa puo chüshünukecü, mha hakoha chü kesa la pie puo tsü lashünukecü, David-e süsü se chakecü ngulie. Mha kesa, mha kesa. Mu mha kesa hakoha, puo cha keba hakoha, nhü ha mhodzü, puo zho puo rüli, puo experience, puo kele nu kikecü puo nu ba shi, puo nu kikecü tha puo nu ba shi, süko nunu parlie kenjüte, mha kesa hakoha. Sünunu parlie kenjüketa sü lelie vite. Puo thuo sü generate chülie kenjüte, puo thuo sü chülie kenjüte. Kepenuopfü thuo chüshü zotuo mo liro. Süla puoe Kepenuopfü ki sü create chüpie a nu shüshücie. Create chüpie a tsüshücie, chü kesa lashücie. Mha hakoha thenu kemesa, thenu kemezhü puotoukecü Ruopfü, Kepenuopfü mhi ngu nu bakecü, Kemesa Ruopfü chü seta hienukecü, kelakelie keneiu chü zenyükecü Ruopfü, hakoha puoe se cha. Kepenuopfü ki restore chükecü, the plea for restoration. Mu verse 13 nu kikecü puo ga. Kepenuopfü restore chükeshü süsü se di David-e si tuokeba, puo bu süsü se mia ki zhapu chü laketuo, mia ki zhapu chü laketuo. Save, then I will teach transgressors your ways, and sinners will turn back to you. No chü kesa lakeshü, a chü kesa lakeshü, süsü ze di, a süsü se di mia ki putuo, mu themia, kejo kemu chüyakecümiako bu shierei rürei n ki la vorlie vi we. Puo testimony, Kepenuopfü sü khapie puo tsü lashüliekevi. Puo süsü sidi cha di, mu thelau, ca dieu thelau. Verse 14 nunu 19, derei a verse 15, 16, 17, verse se tsüko zie meholie lho. Verse 15, 16, 17. He Jihova, a tie khrüshücie, sitse a tie n ketshe pesishütuo we. Noe rüsuo n neiya mo, kemo we a süu khashütiecie, no kethe rüsuo n neiya mo. Ukepenuopfü bu lieliekeshü rüsuo sü, thenu tse tsakecü, tse tsa mu thenu suokelie, Kepenuopfü no süu meliewalie lho. Puo süsü se pu die, verse seko nu, hanu kikecü puo ngulie ga. The commitment, a commitment to praise. Nhü puo se di nu Kepenuopfü ki puo mezhie melo, mehi melo, plea, puo plea süsü se pu ker, mu ker thela nu kikecü pu ga, puoe Kepenuopfü thezieketuo. Mu Kepenuopfü, kikecü puo la Kepenuopfü thezie ta, Kepenuopfü haikecü, Kepenuopfü puo kecü la, kecü verse se hako nu ngulie die. Kepenuopfü kejo vashü liro. Kepenuopfü mia puo kejo vashü liro, kikecü puo süu medziya ga, kejo vakelieu medziya ga, ketshe. Kepenuopfü tshekecü, Kepenuopfü theziekecü, süu sü kejo vakelie, süu sü medziya. Puo verse 15 nu süu pu die süla, Niepuu, no a tie khrüshücie. Kemezhie, verse 15 nu. Jihova, a tie khrüshücie, sitse a tie n ketshe pesishütuo. Kejo vakelie result, ue ketshe hauha we. David-e süu sü se di Kepenuopfü thezie. Kepenuopfü kikecü puo puo neiya shi ga, verse 16 mu 17 nu. Vitsikecü, puo tutukecü, süu puo neiya shi me mo. Uko ciki nu phrükeshüu nu ngukelie. Noe rüsuo neiya mo. Kemo we a süu khashütiecie, no kethe rüsuo neiya mo. Ukepenuopfü bu lieliekeshü rüsuo sü, thenu tse tsakecü, thenu tse tsakecü. Tse tsa mu thenu suokelie, Kepenuopfü süu meliewalie lho, isi die. Kikecü rüsuo, Kepenuopfü lieliekeshü rüsuo ga. Tse tsakecü. The sacrifices of God are a broken spirit, a broken and contrite heart, O God, you will not despise. Puo süu meliewalie lho. Tse tsakecü themu, tse tsakecü thenu, tse tsakecü miau, puo mhakipuo nu rei meliewalie lho. Kethe rüsuo ki, rüsuo süue, puo reviko Kepenuopfü mhodzü. Kethe rüsuo ki, mha kevi doni nyi chükeba, chazou chükeba süko pete ki rei, tse tsakecü. Thenu suo di, thenu rüdikelie rüsuo süu, Kepenuopfü mhi ngu nu lieliekeshü rüsuo mu, Kepenuopfü mhi ngu nu puo neikecü, puo neiyakecü rüsuo shie. Tsiedo, uko, Kepenuopfü ki vorkecü, uthuo u kejo, uthuo kekrükewa puotou mokecü süko sü le, morei süko sü meyiemeluo di, ler Kepenuopfü rüsuo ba me. Kepenuopfü süu sü ngu ba we. No kimhie kikecü kele puo, n thuo n pejokecü, n thuo n kephoumako lepie, zi buikecü, David kemhie, David experience kemhie, sikecü, se dzü di vor ba ru, Kepenuopfü süu ngu ba we. Derei Kepenuopfü süu nunu n bu si baketuo süu puo kele mo. David kemhie di, David kemhie di. Puo ki vor di, puo ki vor di. Kepenuopfü nu sünu zie süu sü ki, puo ki se chalie. Puo kekinu kejo vakelie, süu sü ngukelie. Mu puo bu chü kesa lashünu kecü mezhiemeluokelie. Rüdikelie sünunu, Kepenuopfü n rüsuo süu sülie nyü ba. Süla no tse tsatuo liro Kepenuopfü rüsuo süu mengu ba we, mengu ba we. No khrukhre motokecü kelhou, n geinu mha puorei, mha kevi puorei chülie n zü, mha kevi puorei parlie n zütakecü, sikecü kelhou puo nu tuo di vor ba me. Kepenuopfü rüsuo süu mengu ba we kekreilamonyü puoe tse tsakecü süko sü chü kemashüyakecü la. Rüsuo süko sü puo mhodzü, puo mare we. Uko, Jisu Khrista uko la krus geinu chükeshü mhatho. Süu süla nunu David se chakecü kemhie. Puoe Kepenuopfü moro, puo kejo kemuko valieketuo. Puo khrü kemesalieketuo, chü kesa lalieketuo süko sü puo thuo puo geinu chülie lhoketa puo süu si tuo di Kepenuopfü ki vorlie. Jisu Khrista, n kejo kemu, n kethevie, mesa kemo, puotou kemo, n rüza, süko sü pete tuopfü di, krus geinu siashülie. Süla no mu thie, no mu a thie, tse tsa di, puo ki vorlie vi we. Kiüdi ga, puo süko sü pete tuopfü di n sünu mu a sünu, krus geinu siawaketa la. Mu no mu a kecü puo ki vorkecüu nu, a chülie vi, a vi ba, a puotou ba zo kecü kele süsü se di vorlie kenjü. Morei a hadipuo chüliete, no süsako chüpie a tsücie, idi Jisu ki vorlie kenjü. A chülie kenjüte, a kekrüte, a mesa mo thorte. Mhapuorei a kephouma hakoha chü kemesashülie kenjü. Mhapuorei chü kesakecü hau nu, a thuo a kevi keko nunu chülie kenjüte. No zo, ikecü sü admit chü di, sü Kepenuopfü ki, Khrista ki vor morosuo we. Uko Niepuu kerükra kecü nu letuo. Kepenuopfü kikecü puo nu n rüchü ba shi, tsiedo puo kerükra kecü hau nu, puo chü sünu, niekhrüdau mu puo zie sünu khubedzü hau tsü mu kriekecüu nu, Kepenuopfü kikecü puo nu n rüchü ba shi, no sünu n khashükecü, Kepenuopfü pfhükelie phi ha zasi, kenanyü di hauha sekecü puoca jü. Derei tsiedo, Ruopfü we kikecü puo nu n rüchü ba shi, no sünu puo die ze di, puo pfhekho di phi ha piekecü zasi, süsüla dojükelie chülie. Uko cidi dojüko chülietatuo. Kekhro shütuo kebako kholieta mo, mia puo shierei. Kecha chülietuo. Niepuu hieko tsiedo n die nu phrükeshü kemhie, no hieko kejo kemuko rükratuo liro, hieko kimhie di mhodzü thalieta. Derei Niepuu, kejo vakelie sü n kinu vorya shi. Mu no khakeshü, chükeshü, chüpie hieko tsükeshü kejo vakelie Nuou Jisu Khrista geinu chükeshü süsü la nunu, hieko vor mhodzü thaliekevi zo we. Süla tsiedo Niepuu, hieko tsetsakecümia chü, hieko, hie kelhou kedo keji ketamia chü, David kemhie messed up. Uthuo, hieko thuo, hieko kelhou nu, mhaca puo nu morei, mhaca puo nu, mhara puo Niepuu hieko pete David kemhie di messed up kecümia we. Hieko kephoumako kevilietuo. Hieko kephoumako, hieko thuo welietuo. Doni ni chüzhüya. Derei Niepuu Jihova, süko sü pete n mhodzü meyie melou pfü ba zo. Niepuu, tsiedo hieko bu n kerüsuo hau nu, n rüsuo, n dieko rünyülie di, n kerükraca kecü hau nu shierei, keze di, tsülietuo keba, hau la n pezie mu süla Niepuu, hieko la puoca nyi thor we. N Nuou Jisu Khrista hieko la chükeshü, puo la nunu hieko tsiedo n mhodzü nu la vor, thehe ba hau nu Niepuu Jihova keze di hietuo, n ze di hietuo. hieko vorliete we. Hieko kevi kekuo la nu mo we, n ngukemezhie la nu zo we. Süla Niepuu, hieko kikecü puo pie tupfü di, kelhou kikecü puo se di, kikecü kelhou puo se di n mizü nu vorzhie shi, no si ba. Derei Niepuu no thie thenou meho ba we, Niepuu Jihova. No hieko nou meho ba we, hieko kejo kemuko Niepuu, no süko sü si phre ba zo, no ngu phre ba. Derei tsiedo Niepuu hieko hie nou pie n tsü di, thenou ketho se di, rüdilieketa thenou se di, n theba nu vorzhü mo mo shi no süko sü ngu ba we. Niepuu Jihova hieko bu tsiedo thenou Niepuu Jihova n mengu tuo di, hieko thuo hieko tha chü si tuo di, n ki la vorkelie chücie. Hieko vi tsi di Niepuu n ki vorkelie no süsü merüya mo. Kethe ruosuo Niepuu kevithoko pie n tsükeshü no süsü rei mengu ba mo. Hieko tei hieko zha va pie Niepuu n lietho nu shükeshü no süsü rei meho ba mo, süsü rei n nei ba mo. Hieko kevitho pie Niepuu Jihova sacrifice shükeshü no süko sü rei, Niepuu no süko sü rei mengu ba mo. Niepuu hieko haidi n rüsuo vorkelie, n rüsuo kinu tuo ler di Niepuu Jihova n rüsuokecü hako shierei no süko sü ngu ba mo, süko sü mengu ba mo. No tsiedo hieko nou meho ba we, Niepuu Jihova. Hieko bu süsü si di tsiedo Niepuu Jihova, n kerükra ca kecü hau nu leliecie. N Ruopfü bu hieko rüchüshücie. N thezie di Niepuu hanu vorkeliemia chü phrecie. Miapuorei bu Niepuu puothuo puo kevi kekuo pele di, tsiedo Niepuu Jihova, no chükeshü mhatho ha pie kemezakecü, morei Niepuu mhatho hau pie kemethuo chükewa sikecü chüwacie. Derei hieko kevi kekuo nu mhapuorei chülie kenjükecü, n khremerü tuokecü süsü chü di, Niepuu n he hau nu lerkeliemia chü phrecie di, Jisu Khrista kelakelieu za nu chasa we. Amen. Jisu mia bu puo tekelie zhü, nie khrüdau pielie, sidi puo Ukepenuopfü tsüshü di bie tshelie. Sidi sie, hauha nieko la khakeshü a mou zo, nieko a rükra tuolieketuo la, hauha tsütsücie isi uko kemetha di tsülieta mo. Puo tehieu rei chüpielie di sie, tehie hau rei a zieu nu dietsi diekhokelie kesau zo. Nieko hau kekrie metsi, a rükra tuolieketuo la, kriekriecie sisü kemetha di krielietuo mo. Kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu Jihova, kejo vashüyakecü Kepenuopfü sü no mu n rübei. Süu sü Niepuu chüshüyakecü hieko peletuo di, tsiedo hieko khapie n tsüshü, hieko thuo hieko pfhüshü, n bu rei hieko pfhüshü. Sidi Niepuu Jihova hieko n kerükraca hau nu, hau se di, hieko thuo hieko remind chü lakelie, n kekhrie ngukemezhie rükra kesa lakelie, tsiu siro n bu hieko kelhou hauha bu hieko pepikelie, sü mu kemetikelie chülie we. No süla Niepuu hieko khroshü di, hieko bu kejo vakelie ngulieketamia chü di, tuo la prakelie chüliecie. Ukepenuopfü nuneu, puoe kesia nunu u Niepuu Jisu chü perhei lakeshüu, tekuoko kepfhe kezhau, puo zie geinu kechachie dietsi diekho kelieu bu, mha kehoupuo nu rei nie chü pevi tsishülie, siliro nie puo medo chülietuo. Mu Jisu Khrista geinu nie gei puo mhi ngu ki puo neiu chülie di, kechachie Khrista bu zayie chükelieu chücie. Jisu Khrista a kelakelieu za nu chaya we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie, uko cidi puo thela chülietatuo we.